Hola, ami ta Jose Ursulita, nierpashent, ses aña kaba, anto mi ke konversá over e enfermedat aki. Pasobra hopi bia ora bo ta haña sa ke bo ta bo ta un nierpashent, bo ta borda eskluí di maskapei, di sosial, pero no ta asina. Mi ta kome bon, mi ta hasi sport, mi ta traha ainda. Tin dia ke mi no por lanta, pero tin dia ke ora mi por lanta mi ta bai traha. Mi ta purba biba mas normal posible i e idea ta pa nos tur kuminsá papia. Pasobra tin hopi pregunta anto tin tiki informashon. Nos ta bezig kon evaluá anto informá tur hende ke nir pashent no ta un ta un enfermedat grave. Pero bo por sigui biba. Bo no por laga bo enfermedad biba hacia bo bida, sino bo tin ke sigui purba di biba hacia mas miyon posibel. Pasobra bo tin ke keda warda un tempo, anto tin bia ke ta largo pa bo haña un nir of tin bia ke ta korto, pero den e tempo ei bo mester purba di biba mas normal posible i den salud. Kome bon, sero alkohol, no huma, tuma e situacion den den bo man. Bo no por biba normal pero bo por biba mas normal posibel. Ta depende di bo mes. Kiko bo ke? Kon bo ke warda bo nir? Bo ke warda bo nir sinta na kas o bo ke warda bo nir na un manera mas normal posibel? Trahando, hasiendo sport, bo sa? E situacion keda na abo mental pasobra e situacion ta 50% bo nir anto 50% den bo cabes. Bo tin ke e pregunta ke bo tin, bo tin ke sali i papia splika bo si bo ta kasá òf bo famia kiko bo ta pasando ku bo pa nan tin komprenshon den bo situashon. No aislá bo mes, enserá bo mes den bo mes, no bo tin ke sali afó anto papia. Papia di bo dolor, di bo angst, di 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 loke bo ta sinti paden, pa e hendenan rond di bo, especial bo dokter, anto bo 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 nucleo familiar por comprende bo situacion mas miho.